Juthai, ang Zed Nunisa, nisi nailai dong Dima Hasao ni number one news channel NDH. Dini uli ning lai phaiphinkha nisine khlaihi hapta sini graojima jang graojoma. Duha nisine khna rebunang graojoma blep jang. Dini Dima Hasao ni Haflong jang Maibang ha Airtel gedephrang office gdain khuliba, Airtel store. Ibu Airtel store ha nadi gija subida maidu maiya nisine duha khna rinang. Sgang thawa ibu Airtel store ha duha facilities maiginyaba Maibang ha phaikha thikhahi ATM ha masi sining, State Bank ni ATM masi sining dongba oraha, khrip bo rang khoba ha hemsining dukhu jalaidu. Duha Airtel store khulibani yakhon ha Maibang bazar ha Airtel store ha nisi thangkha thikhaning sereni bank account Aadhaar jang link dong, Aadhaar card jang baosi, bu account nisi ya directly Airtel store ha thanghi dophrang rang withdraw khlai phunang, ibu subida Airtel phrang rikha. Duha nisine khna ribnang ibu haba ha Airtel sarao nadi thidu bu khe grao khe. तो आज का आप लोग का ये माइबंग में भी स्टोर खोल दिया है, हाफलोंग में भी, इसका मेन उद्देश्य क्या है? इसमें क्या-क्या फैसिलिटीज़ होगा? ओके। नमस्ते, मेरा नाम उज्ज्वल ब्रह्मा है, मैं एयरटेल का zonal sales manager हूँ। हम आज माइबांग, दिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट में हैं। यहाँ पे हमने अपना एक एयरटेल का एक्सक्लूसिव एक स्टोर खोला है। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव यह है कि जैसे बड़े-बड़े टाउन, नौगांव हो गया, होजाई हो गया, लंका हो गया, हाफलोंग हो गया, गुवाहाटी हो गया, वहाँ पे तो कोई ना कोई ऑफिस रहता है एयरटेल का इसमें। लेकिन वहाँ पे कस्टमर कोई भी प्रॉब्लम हो एयरटेल को लेके, वो वहाँ पे जाके अपना प्रॉब्लम बोल सकता है और अपना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल सकता है। लेकिन यहाँ पे माइबांग में डीप रूरल में बहुत सारे कस्टमर हैं जिनके पास बहुत प्रॉब्लम होता है, उनको हाफलोंग यहाँ पे जाने का बहुत कष्ट होता था। तो इसके लिए हमने सोचा कि माइबांग में ही क्यों नहीं, माइबांग में ये एक्सक्लूसिव स्टोर खोल लेते हैं, जहाँ पे एयरटेल का कोई भी कस्टमर, ये एयरटेल का हो, एयरटेल DTH का हो, Airtel payment bank जो हम लोग का सेविंग्स अकाउंट है उसमें हो, या कोई भी एयरटेल को रिलेटेड लेकिन नेटवर्क का है, कोई भी प्रॉब्लम है, वो आके यहाँ पे हमको प्रॉब्लम, यहाँ पे कंप्लेन अपना इन्फॉर्म कर सकते हैं और हम within time frame हम उस प्रॉब्लम का कस्टमर को सॉल्यूशन देने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। और हाँ, विद सेटिस्फैक्शन। और कस्टमर को कोई भी एयरटेल का सर्विस चाहिए, एयरटेल आपका नया सिम चाहिए, कोई एयरटेल का सिम ख़राब हो गया है, वो सिम रिप्लेसमेंट करने के लिए यहाँ पे होगा। कस्टमर को नया DTH का कनेक्शन चाहिए, वो यहाँ पे होगा। कस्टमर को अपना Airtel payment bank में अपना जो हम लोग का एयरटेल का payment bank, Reserve Bank of India से लाइसेंस जो हम लोग का Airtel payment savings account खुलता है, वो सर्विस यहाँ पे आप लोग कस्टमर अवेल कर सकते हैं। And that too at the proper rate। जो बाहर में आपका चार्ज एक्स्ट्रा होता है, हम लोग का यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। ऐसे कुछ ये विड्रॉल का सिस्टम कुछ है क्या? हाँ, ये विड्रॉल का है कि अभी आपका reserve bank of India से एक सुविधा है, इसको बोलते हैं AEPS, Aadhaar Enabled Payment Services। अगर सोच लीजिए मेरे पास मेरा state bank of India का अकाउंट है और उस state bank of India में मेरा अकाउंट, सोच ले मेरा mobile number linked है और साथ में मेरा आधार कार्ड है, वो आधार कार्ड भी मेरा state bank of India में लिंक्ड है, तो मेरे को ATM जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, SBI branch में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो कस्टमर एयरटेल का स्टोर, माइबांग स्टोर में आके अपना state bank of India का अकाउंट से यहाँ पे थ्रू आधार अपना पैसा विड्रॉल कर सकता है। उसके लिए ATM का ज़रूरत है क्या? कोई ज़रूरत नहीं है सर। हम लोग का जो आधार इनेबल के लिए हम लोग के पास जो चाहिए, हम लोग को भी एक मोबाइल चाहिए और जो आपका बायोमेट्रिक रीडर होता है, जिसको हम BMD बोलते हैं, जहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट देने से कस्टमर का आधार से हम लोग लिंक कर सकते हैं, तो उससे हमको पता चलेगा कि ये कस्टमर का आधार है, ये कस्टमर ने अपना बायोमेट्रिक मशीन में फिंगरप्रिंट दिया है, तो उस आधार में कौन सा अकाउंट लिंक्ड है, उस अकाउंट से और अकाउंट नंबर जब बोलेंगे और मोबाइल नंबर बोलेंगे, तो उस पर्टिकुलर अकाउंट से उनका डेबिट होके हमारे पास क्रेडिट हो जाएगा और हम कस्टमर को कैश दे देंगे। सिंपल सा प्रोसेस है, there is no need for ATM। खाली उसके लिए एक ही रिक्वायरमेंट है, कोई भी nationalised bank, private bank में अगर कस्टमर के पास आधार, वो बैंक अकाउंट है और उस बैंक अकाउंट में उनका अगर आधार नंबर लिंक्ड है, then this customer can avail this services from this particular store. बहुत सिंपल है, बहुत फ़ायदा होता है। Thikhala nisi khnakha, ebo Airtel store ha nadi gija subida bosi rikha, do phaiginaba basain ha Maibang jang Haflong haphai ha hamsining subung ni khlai subida janang. Do Dima Hasao ha gibin gibin haphai ha network do sosibo soibalaiyakho, thikhabo duha ebo hatho ha Dima Hasao ni kheprelaiyaba jaga, Hajadisa jaga ha Airtel ni network soikha. Ode phaiginyaba basain ha naji gaja hathan ha busi network rima, tower gairima, bo grao khebo busi duha sainsi bunang. मैं दिवाकर आदित्य, मैं डिमा हासाओ का TSM हूँ, एयरटेल का। और आप बताइए कि डिमा हासाओ में एयरटेल कौन सा एरिया कवर किया है अब तक? अभी तक हमारा कवर आपका last recently cover किया है खेपड़े, थाईजुआरी, ये सब। हाजारीसा ऑलरेडी कवर ही है, पहले से थाईजुआरी कवर है। And this financial year में हम ऑलरेडी कवर करेंगे सेमकोर विलेज, वो जो बहुत रिमोट विलेज है, तो उधर नेटवर्क का तो कुछ ही नहीं है। तो सेमकोर विलेज हुआ, फिर केपिलो को कवर करेंगे, एंड आपका बालादोन, जिनाम valley, this year ये सब विलेज कवर हो जाएगा एयरटेल नेटवर्क। बहुत सारा जगह में जो है नेटवर्क का अभी भी इशू है, तो वो गांव वालों को कहना है कि वहाँ पे टावर चाहिए, तो फिर उसका प्रोसेस कैसा होगा? उसका प्रोसेस गांव वाला मुझे एक्चुअली जो है, जो मैंने ऑलरेडी ले लिया है, आपका डियामलाई एरिया में आपका नेटवर्क का इशू था जो गांव, उसका भी मैंने ऑलरेडी प्रपोजल भेज दिया है। According to the गांव बूढ़ा से एप्लीकेशन ले लिया है मैंने, यानी उधर पॉपुलेशन भी ले लिया है। आपका जिनाम वैली का ले लिया है, केपिलो का भी ले लिया है। जो डिमा हासाओ में this year लगभग every village cover हो जाएगा। इवन लांगटिंग का ग्रेसो बस्ती, ग्रेसो विलेज जो है, उसका भी इस बार कवर होगा। मुफा, आपका माइलू, जो लांगटिंग से एक माइलू मिलता है village, this year ये भी कवर हो जाएगा नेटवर्क से। और एडिशनली गवर्नमेंट का एक टेंडर आने वाला है, उसको बोलते हैं USO project. तो जितने भी अनकवर्ड विलेज है अक्रॉस डिमा हासाओ, तो वहाँ पे टेंडरिंग हो रहा है। तो वहाँ पे गवर्नमेंट चाहते हैं कि हम लोग अपना टावर लगाए, तो उस टेंडर में हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। Let's wait, अभी टेंडर जब खुलेगा, अगर if we win, definitely in next 1 year जितने भी अनकवर्ड विलेजेस है, we put our sites. तो Airtel cover up कर लेगा एंटायर डिमा? एंटायर डिमा हासाओ। So recently we cover आपका 3 किलो कवर के लोंगखू में एक प्रोजेक्ट चल रहा है, आप लोगों को पता होगा शायद, कुछ डैम का, उधर भी मैंने टावर हम बैठाएंगे इन फ्यूचर। फिलहाल के लिए हम वो cell on wheel पे जो काऊ होता है, वो लगाया है उधर पे, उसका एक कवरेज दे रहा है। Longkhu village also cover. Okay, okay. हाँ, थाईजुआरी कवर, उमरांगसु, और उमरांगसु का जो आप बोला था network issue, very much Umrangso का मैं लोकल हूँ, last time visit किया था। तो we are talking with the NEEPCO, जो नेपको का अंदर पे अगर बैठा सकते हैं, then it will be better. Otherwise, we have got a place near fish market of Umrangso. We have talked with the owner. तो मैं आपका फिश मार्केट में एक लग जाएगा आपका tower. Okay, thank you. Thikhala nisi khna naikha duha, busi bra gaja tower gaima duha, network rima bo grao khe busi thilangkha. On phaiginyaba basain ha, khrip hathan habo Dima Hasao ni nolai bising bising habo network maitharkha thikhala hamsining subida janang, subung khere khere Digital India jang baosi jingbo thangpha phunang, yaphri sorpha phunang Dima Hasao ni subung bo. Bede thikhala dinini basain ha network jang se khrip jaji, network girikha thikhala phone maiyadu, phone maiyadu thikhala subung yao gojo yathep gojo jayabalai jini dakhnan muluk khaoli japhaikha. Bede thikhala dinini somoi ha internet girihi, phone girihi, malai jang baosi jing yaphri sophuya. Oboni dara jang, duhani somoi ha network phaima hamsin nangdao thebo jinis, duha Airtel jathing, gibin gibin network jathing, ebo subida khe ridu. Ode Dima Hasao ni Umrangso habaiha, Umrangso haphaiha hamsining network hamya, duhabo net dong thikhabo oraha internet service hamsining hamya. Phone bo maya jadu, boni khlaihi busi duha phaiginyaba basain ha ora gadain tower gairi nang thibo thiba, ebo hathuaning ebo maithai ni bisaning busi Umrangso ni ebo problem khebo solve khlainang busi bo grao khe sainthiba. Thikhala duha olei ning khnari bunang dinini ar masi graojoma. Nisi khrip bo mithidu, maithai bo jang khepsi election phaidu. Olei dara jang ning daglaini 2021 ha ebo Assam ni MLA election lailangkha. Dini ebo Assam ha phase maktham ha election jaba. First jaba March ni 27 tarik, boni yakhon ha April ni 1 tarik, ode April ni 6 tarik. To ebo dini phase maktham ni election lailangkha. Phase maktham ha phase magin ha jini Dima Hasao ha election dongba April ni 1 tarik khali. Ulba Dima Hasao ba mojang sisining election la lailangkha, lailangba la thikhabo masi magin jaga ha hamsining gorbor jakha, lutput jakha. Boni dara jang do phaiginyaba basain ha bo polling number 107 ha olei ning vote japhinma kho ebo hathoha ning. Olei lai ning Dima Hasao khe garhibo Assam ni gibin gibin jaga habo baini hulustul jalaikha, gorbor jalaikha, hilai saosibo gaolaima nangkha, olei saosi police rao hilai gaokhuma nangkha, olei saosi gondogol jakha thikhabo jini Assam ha ebo election lailangkha. So daglaini election hamsining gmang thaosiyaba grao nadi thikhade, hamsining subung bren smao phaikha, daglaini election ha khrip bo participate khlaikha. Ode boni yakhon ha daglai hamsining jing nukha voters gdain, jalairao gdain gdain vote rimane hamsining baigolaikha, sgang thane duha hamsining bangdaohi vote rimane bo baigolaikha. Ode jang daglaini election ha khrip bo baigolaikha, ode naji ni dara jang ebo MLA election jaba bo haba khe bo subung bren hamsining mithiphaikha, bujiphaikha, ilining phaiginaba basain habo election haba khe khrip bo subung bo bujilaima nangma, ebo democracy ni ebo systems ebo part se, ebo democracy khe arbo jing mojang sisi khlai sgang langphalangma thikhade ilining election ha ba politics ha ilining involve jama nangdu khrip bo, thikhabo healthy election jama nangdu nam khurmu jayahi. Jai hok, daglaini ebo election ha hamsining oban naithaokha, khrip bo baigokha, or jalai ansa khrao khrip bo baigolaikha ebo election ha part lamane khlaihi. Ode bokhe garibo Assam ha bo hamsining tokkor jalaikha, Dima Hasao bo sere dinang thiphuya, khrip party gede bo hamsining bol singlaikha, ar ilining jama nangba se, ulining Assam habo, jini 126 seat habo, hamsining tokkor jalaikha, sere party duha phaiginaba basain ha sorkar khamphunang, bo grao khe duha thiba hamsin dubi. Manang halai thikhade election jambani yakhon ha exit poll si masi dong, exit poll ha thiphrang phure sere party diginyaba dong thi daglai thikhabo daglaini election ha ulining hamsining nanglaiba dulaikha, party khrip gede phrang bo bol singlaiba hamsining khati khlaikha, bun dara jang sere dihi phainang, bokhe thiba daglai hamsining dukha. Bede thikhala Assam ni ebo election ha daglai BJP, AGP, ode UPPL se party maktham jang alliance jakha, ode masi gede Congress, AIUDF, ode Hagramani dol BPF, ode gibin gibin party basa basa bubren bo graosilem jehi Mahagathbandhan sihi daglaini election songba, bun dara jang daglaini election, maithai jang election jaba thane hamsining dara gibin khlaihi nujaokha. Duha ulining khnari bunang ar masi graojoma. Nisi nunaikha, lailengyaba maithai ha corona ni bubli ni khlai hamsining khrip bo dukhu haji jalaikha, jaga jaga ha lockdown jaba, police rao jang bo soba hamsining dukhu jalaikha, subung bren dukan bon jatharba, hathai bon jatharba, subung makham maiji bo dongba gnang uli bo jakha, gari bon jakha, bun khlai subung thanglai phiya, phailai phiya, jaga jaga thaolairao bo bangkha. Obani 2021 khrip haphai habo muluk habo hamsin dukhu jalaikha ebo corona virus khe lahi. Ulining khre khre jini haphai phrang bo, ode khrip haphai phrang bo corona khe khre khre jamkha thi jing hisab maikha, ode jang ning lockdown khe bo sgulaikha. Thikhabo daglaini ebo election ha nubalai thikhade, election jamani sgang ha campaign jasailaiba khrip party ni bo nisi nunaikha. Hamsining gathering jakha, saosibo mask bo phaya, sanitizer yawaiya, social distance bo saosibo manilaiya. Duha nisine phununang, ebo election ni sgang ha khrip party ni election campaign khlaiyaba ebo video khe nai, ebo video duha. Ebo video ha duha nisi nailai saidu, ili subung bangdu, gathering ili bangdu, saosibo social distance de jaining jaingbi mask ning phalaiya, ili condition ebo khrip haphai habo Dima Hasao ha sing niya, Assam ni gibin gibin haphai habo ili corona khe saosibo khinlaiya, saosibo lekha lalaiya, ulining social distance jathing, mask jathing saosi phalaiya, saosi jang saosi dophalaise, ili election ha campaign khlailaiba, khamlaiba, saosibo ebo jinis khe manilaiya. Thikhabo, duha nisine khnari bunang, phunu bunang ulining ar masi jing video footage, election ni campaign hala ebo social distance khe la maniba la maniyakha thikhabo, election vote jama khali, voting khali, hamsining corona khe khinkhalai jadu, okhali de sorkar ni phrang social distance mani mane khrip khebo sanikha, buni yakhon ha nisi vote rima thangba nisi nunaikha, social distance mani mane khlai oraha, gede gede khlai, guphu guphu jang oraha round khlai dengba, bo round ni bisingha songriba social distance manilai riba, ode bokhe garibo mask ora riba, khrip polling station ba mask ronba, ode yaoha hand gloves khebo ronba, plastic ni hand gloves. Thikhala, election ni sgang hala corona phaiya, election khali se corona phaiba na bedehe? Duha rajirao khe hamsi grao, important grao thimane yaba grao la, duha busi voting khali hi, ebo sorkar ni gede phrang mask riba, hand sanitizer riba, hand gloves riba, ebo phuisa bren la sere ni, public ni phuisa ning tax riyaba, public tax riyaba phuisa jang ning ebo bren jinis khe brai hi ronba. Thikhala ebo sere ni lab jakha, sere ni loss jakha? Ili mask phalai hi, voting khlai hi, ebo asba jadaokha na jadaoya, bokhe hamsining bisar nangmani grao, baomani grao. Bede thikhala, ebo duha hisab khlai balai thikha subung bren thilai balai thikhade, ebo jinis de, duhalai thikhade, election ni sgang la saosibo manilaiya, election sophaiba jang ning, ebo voting khali ning, ebo social distance jathing, mask jathing, hamsining manilaikha, bokhe phalaikha, ronlaikha, uli jakha. Thikhala bo sorkar ne ebo supply riyaba contractor ni sa duhalai thikhala hamsining lab jakhalai jadu, bo mask khe supply riba, jini eraha Dima Hasao ha, bili voters jadu, 1,45,000 ni uli gabaha jini voters jadu, 46,000 something jini voters jadu, khrip ne sotharsi ebo mask khe ronba, ode hand gloves ronba, bo bren la sere ni rang jang phaiba, public ni rang jang phaiyaba phuisa jang brai hining bo mask bren khe la ronba se. De thikhala ebo corona ni khlai ebo masi business na ebo masi bemar, doni somoi ha baomani hamsining gmang thaosi jahi grao dong. Ode jang doni somoi ha ebo election jamba lugu lugu Assam ni gibin gibin haphai habo 144 CrPC phnangkha, duha subung 2 ni bara hemlai phiya songlai phiya uleba system gibin gibin hatha nakhlaikha, Sibsagar ha 144 phnangkha, buni yakhon ha Baihata habo phnangkha, ode gibin gibin haphai habo do phnang phalangdu, ode bukhe garhi Bharat ni gibin gibin state hala lockdown bo jama suru jakha, japhaikha lockdown. Japhaiginba basain ha, Dima Hasao ha bede jai thaona bukhe phaiginba basain ha se jing sain slang phuma. Ode bukhe garhi Dima Hasao ha gdain khlai corona virus do phaiyaba, patient phaiyaba duha biri jakha, busi baija phrang phaiba thidu, Bihar, ode West Bengal phrang phaiyarao subung ni ha ebo corona virus detect jaba thidu. Ode jang duha Dima Hasao ni duhani present situation ha subung biri jahi dong corona jahi, gdain patient busi baiji phrang phaiyarao, ode duha Assam state hala duha hamsining jaba bangkha thidu, jini jang miya ha hamsining corona ni duha jayarao bren bangkha uli thi grao joma maiba. Ulele ning Dima Hasao habo bede japhalangnang phaiginba basain ha, bukhe jing nisine grao joma ele ning riphalangnang, buni khlai nisi nailai dongma nangma NDH. Dole ning khnari bunangkho ar masi grao joma. Jini Dima Hasao ni Dimasarao ni hathan ha, Dima Hasao ni Dimasa raja ni capital somoi masini Maibang ha, jini longthai ni dong Dima raja danglangyaba ebo longthai ni noh. Ebo longthai ni noh duha archaeological department ni under ha dong, bukhe naisoma nusoma ne busi dengba. Sob jing gibin gibin hathan halai thikhala asba historical monument ba historical jini site khe archaeological department sarao hamsining naisodu nusodu. Ode specially gibin gibin haphai ha nisi nunaikha duhabo rajarao ni ili danglangyaba jinis bren khe noh bren khe doso si hamsining naisohi dengdu. Ora hapma ne khlai bo ticket nangdu gibin gibin hathan halai thikhala bukhe naisoma ne hamsining subung dongdu bukhe raoksidu. Sob Dima Hasao hala bede jaba, jini archaeological department sarao la bukhe naisoma ne subung dengdu na dengya bo hamsining grao masi, hamsining gede bo grao. Bede thikhala, jini Maibang ha, masi jang yaba ebo longthai ni noh khe ning raoksi phuya thikhala, jini Dimasarao ni gibin gibin hathan ha, jini Dima raja danglangyaba hathan noh bren khela bedehe raoksi suphung bo hamsining baomani grao. Dima Hasao ni Maibang ni ebo noh jini Dima raja danglangyaba ebo longthai ni noh ha, ebo mojang daoma ne khlaihi sorkar ni gede phrang wai phaba ora solar phaba. Se bo solar phayaba khe sereba hamyarao subung buthu bukhe ebo hatho Maibang ha saingin sainam current giriba ha longthai ni noh phrang ebo solar panel bren khe khaothar langkha. To nisine phununang ebo longthai ni noh ni ebo video footage khe bo solar dongyaba bo jinis bren khe bedehe makhaorao khaothar langkha bukhe do nisine phununang. Nisi nukha bedehe khlaihi bo solar panel phayaba bren khe khaothar langkha makhaorao, bukhe sere khaoba, sere naisueba ni dara jang ili jaba, bukhe hamsin baomani grao. Sorkar khe dangya niya dangdu, sorkar phrang bo dangdu, thikhabo dangyaba jinis khe ning makhaorao ili khaolangkha thikhala sorkar banla bili sosibo dangsu phuma bo hamsin baomani grao. Ode bukhe garhi khnabalai thikhala nolai sarao khe jing singba bosi thibalai thikhala oraha archaeological department ni gede phrang bukhe jini longthai ni noh khe naisomani khlai chowkidar bo dong, thikhabo dini saosi oraha chowkidar khe jing nuba giri kho, malai bo nuba giri hatho hatho phaidu thangladu, chowkidar ora dongsongya naisongya bani dara jang ning jini longthai ni noh habo hamsining jini jadi jadi japhlungdu, oraha bo sgang ha Dima raja danglaiba longthai noh habo jadi jadi subung bren bumu rebdu, bukhe hamya khlaidu, bo bren khebo raoksima naisoma nangdumu, ode bukhe garhi do solar phayaba light phaya khebo khaothar langkha uli thikhala phaiginba basain ha baiji phrang, baiji ni subung bren phaihi bede numa bukhe jing Dima Hasao ni subung hamsin lasisi jama iliyaba dara jang thikhala, be thikhala ili development khusi bren khe subung naiso phiya thikhala, raoksi phiya thikhala, phaiginba basain ha subung bren bede naji phaihi bujima, naji phaihi naiphaima, bo hamsining gmang thaosiyaba grao. Obani NDH ni gede phrang bo khrip khe khainsu ladu, asba bo jathing ili hamba khusi dangyaba, hamba solar phayaba bren khe nisi ili dakhao, sorkar ni phrang phayaba jinis khe khaoya thikhade hamrao nangmu, asba khaolangkha thikha bukhe duha labu phindu thikhala hamsin hamnangmu, bede thikhala ebo public property se, Ili public property khe jing saosibo damage khlaima nangya, khrip bo jarni bohi jarni hathan khe bohi ili raoksi laikhala hamdao nang thi jini gede phrang bo jing biladu. Ili ning Dima Hasao ni khrip jadi graojoma khe maima ne khlai nisi nailai dong NDH, bese NDH ning nisi ne khrip jadi graojoma khe ridaoba se. Ode jini NDH arbo nisi graojoma gdain gdain maiphalangma ne khlai jini NDH ni page khe nisi like khlaima dablao, ode obo khe follow khlaima dablao, ode jini NDH ni ebo page ni ebo comment section abo nisi comments rima dablao, phaigine basain ha bede khlai kha hamdao nang, bo khe nisi thiri phalangkha se jing bo uli ning phaigine basao ha, basain ha arbo mojang daohi nisi ne phunudao phulangma kho. Uli si jinini hapta sini ebo graojima ni graojoma phrang ang Z Nunisa laladu bidai, juthai.